Do hab ich des Tinder entdeckt. Mei, hant do Hosen drin. Profil glei angstellt: Mirschkofner Toni, 36 Johr alt, Fackelbauer, Hobbys: Metzgern, Jagern, passt scho. Hat aa net lang dauert, dann hat mich scho die erste angschrieben. Die Olga aus Weißrussland. Mei, ich hab s' dann glei gfragt, wie viel Dober dass s' hat. Und dass s' bei mir keine Sorgen nimmer haben braucht, weil ich fahr fent. Mei, nach ewigem Hin und Her is dann rauskommen, dass s' mich erst besuchen kann, wenn ich ihr 3000 Euro überweis. Dass s' dann aa umfliegen kann. Aber ich bin ja net blöd. Na, des hab ich net gmacht. Na, na, so blöd bin ich net. An so einer der Sorten geb ich net mei Geld. Denn die Ling Ling aus Bangladesch, die verlangt nämlich nur 2000 Euro. Ja, meint jetzt ihr, ich bin blöd und lass mich um